Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Сюрес вылын секыт учыръёс пусъем интыосты нырысетӥосыз пӧлын выльдоно. Таӵе ӵектонэн вазиськыны малпа мерлыко палаталэн элькун кивалтэтлы. Кудӟем водительёслы луыса, сюрес вылын бырем улосчиосмы, ДТП-осын улонысь кошкем нылпиос. Та лыдпусъёсъя, Приволжск улосысь регионъёс пӧлын Удмуртия нырысетӥ интыын. Палаталэн ёзчиосыз 2002-тӥ арозь кутӥськем амалэз берыктыны куро. Соку сюрес вылын тупатэм радлыкез тӥян учыръёс нимысьтыз баллъёсы люкасько вал. Нош мултэс баллъёс люкам водителез выльысь дышетскыны келяло. Сюрес вылын шуэрес учыръёс сюлмаськыто эмчиосты но. Уго аварий бере улон понна ӵапак соослы нюръяськоно луэ. Шаерын ӧвӧл катастрофаосъя эмцентр. Ужало травмацентръёс гинэ. Ижкарын сяна соос усьтэмын Играын, Алнашын но Можгаын. Но та центръёслы луыса, берло сизьым толэзь ӵоже авариосын улонысь кошкемъёслэн лыдзы кулэсмиз. Мийым лыдпус 102 вал ке, туэ 59. ДТП-осты кулэстыны луоно, верало мерлыко палатаын. Со понна сюресъёсты эскероно. Уго ог 20 процентэз авариос ӵапак сюрес уродэн сэрен кылдо. В основном это вот Екбодинский район, очень много, ну, много районов. Особенно не то чтобы к самим дорогам замечания, а вот в зимний период к очистке дорожного полотна, там, где есть спецтранспорт, там, где ездят школьные автобусы, вот здесь есть нарекания. Мерлыко палатаын ӵектонъёссэс огазе резолюцие люказы, соин потозы элькун кивалтэтэ. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош ГИБДД-ысь инспекторъёс туннэ Сарапулэ нуись сюрес вылын бадӟым машинаослэсь секталазэс эскеризы. Чаклам куронъёслэсь трос тырмытэм фураос сюресэз уродмыто, соослы луыса ик трассаос вылын колеяос кылдо, отысь ик авариос но. Со сярысь вера ГИБДД-лэн статистикаез. Мукет лыдпусъёс — со мултэсэн тырмытэм автомашинаос. Туэ гинэ 4000 котыр куронъёсты тӥясьёс шараямын. Инспекторъёс уг вато, фураослэсь секталазэс соос матысь кык арнязы эскерозы. Штрафъёс пичиесь ӧвӧл. Водительлы чакламъёсыз 10 сюрс манетозь, нош компаниослы 500 сюрсозь. Туэысен штрафъёс чакламын груз келясь муртлы но. Озьы мултэсэ келясь ужбергатӥсь 100 сюрсозь тырыны быгатоз, нош юридик огазеяськонлы 250 сюрс манетозь штраф чакламын. Удмуртиын выльысь бензинлы дунъёс будӥзы. Удмуртстатын иворто: 92-тӥ маркаем бензин понна водительёс табере 31 коньылы тросгес тыро. Со табере 34 манетлэсь дуногес сылэ. 95 маркаем литр бензин понна 36 манетлэсь тросгес куро. Нош 80-тӥ маркаем бензин понна 33 манет сётоно луоз. Со ортчем арняен ӵошатыса 1 манетлы тросгес. Ӧз воштӥськы соляркалэн дуныз. Дизтопливо та дырлы 24 манет 68 коньы сылэ. Туннэ шугъяськытӥсь юанъёслы валэктон басьтыны луоз телефон пыр. «Единая Россия» валэктэ: ӵектос улсын меӵак герӟет радъяськоз. Ижкарын улӥсьёслы жингыртыны луоз 10 часысен 13 часозь. Возьмало улон интыен герӟаськем юанъёсты. Валэктон сётозы элькун кивалтэтысь, лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерствоысь но Ижкар администрациысь ӧнерчиос. «Единая Россия» валэктэ: ӵектос улсын меӵак герӟет ужалоз ёросъёсын но. Пичи Пурга ёросысь Куреггуртын Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёслы выль синпелет усьтӥськоз. Сыӵе луонлык кылдӥз пичи гуртъёс пӧлын котырез чылкытатонъя элькун конкурсын вормисе потэменызы. Памятник усьтӥськыны кулэ вуоно толэзе. Гуртоос ваньзэ асьсэ кужыменызы лэсьто, ваньмон дыръязы. Куреггуртэ вуылӥз Юргис Алексеев. Чылкытэсь урамъёс, сюрес дорын котькытын сяськаос. Куреггурт пырыку ик паймытӥз чеберлыкеныз, калыклэн котырез чылкыт но чебер воземеныз. Соин ик паймымон ӧвӧл, ӵапак та гурт благоустройствоя элькун конкурсын вормисе потӥз шуыса. Вожвылъяськонын утэм коньдонэнызы куреггуртъёс ожын быремъёслы выль синпелет пуктыны малпазы. Клубмы но тӥни чебер, школамы но, садикмы но туж чебер, и улон азьлань мынэ, наверно, памятник но чебергес кароно, умойгес мед луоз. Синпелетсы Куреггуртын вань, со интыяськемын нылпи садлэн азбараз, но со пичи, но отын нокыӵе гожъямъёсыз ӧвӧл. Вылез памятник интыяськоз школа вӧзы. Ужъёслэн бадӟым люкетэз быдэстэмын ни, синпелет бордын фронтэ кошкемъёслэн нимтулъёссы пусъемын луозы. Соосты ваньзэс шараян понна трос ужано луиз. Лыдпусъёс татчы сёто вал милемлы: 48 адями, кудъёсыз кошкемын но кӧня ке соос пӧлысь бертэмын. Тросэзгес, конечно, кулэмын яке ивортэк ышемын соос. Но та нуналлы тани утчаськыса, утчаськыса, архивъёстӥ, архивъёсын бугыръяськыса, военкоматъёсын бугыръяськыса, обороная министерстволэн сайтаз бугыръяськыса, та нуналлы милям луиз ни 70 адями. Палэнэ кельтэмын уз луэ фронт мышкын тыршемъёс но, соос но сӥлы каремез кулэ каро. Та нуналлы фронт мышкын тыршемъёс но, пиналъёс но, егитъёс, пичиос но, кудъёсыз со война вакытэз ортчизы. Соос 300-лэсь трос люкаськизы ни, и ми озьы ик малпам соослэсь нимъёссэс обелиске тоже пуктыны. Памятникез вуоно толэзе ини усьтыны чаклало. Шутэтскон нуналъёсы памятник интыын веме ортчылэ. Быдэс гуртэн огкылысь кариськыса, куреггуртъёс синпелет бордын тыршо. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош коньывуонлэн нырысетӥ нуналаз арлыдоос асьсэлы уж шедьтыны быгатозы, соос понна нимысьтыз ярмарка ортчоз. Отчы пыриськыны дась луэмзэс веразы ини 10 котыр предприятиос но огазеяськонъёс. Уж инты утчам сяна, арлыдоос Пенси фондысь но мерлыко юрттэт сётонъя министерствоысь ӧнерчиослы юанъёссэс сётыны но валэктонъёс басьтыны быгатозы. Эгра ёросысь шаертодонъя музейын та нуналъёсы выль адӟытонъёс ужаны кутскизы. Сӥземын соос Эгра каргуртлэн 400 аръем юбилеезлы. Асьмеос татын адӟиськом Эграысь шор площадез, тани со туннэ сыӵе, и тани сыӵе со вал, ну, одӥг даур талэсь азьло. Эгра каргурт вашкала но туала синъёсын. Эгра ёрослэн шаертодонъя музеяз туспуктэмъёсын адӟытон усьтӥськиз. 50 туспуктэмъёсын Эгра каргурт совето вакытэ но туннэ нуналэ. Туспуктӥсь музейын ужась Екатерина Сунцова сора курсэз ик быръыса туспуктыны тыршиз. Тужгес но вашкалаез таиз, сое Эграын улӥсь гуртысьтыз шедьтыса музее вайиз. Ми кема малпамы, кыӵе аръёсы лэсьтэмын та туспуктэм, малы ке шуоно, валаны нырысь уг лу, дореволюционный аръёс со вал, яке послереволюционный аръёс. И куке ми адӟим татысен милицейский формаен адямиез, валамы ни, что со революци бере лэсьтэмын туспуктэм. Со фотография шоры учкиськод ке, со фотография определить карыны луэ, кызьы калык соку дӥсяськылӥзы, малы соос люкаськылӥзы, кытчы соос потэмын. Игра туж бадӟым ӧй вал соку, но фотографиын учкыса ми адӟиськом туж трос калыкез, и соос, наверно, маке но асьсэ понна, асьсэ куспазы маке но кенешо. Туспуктэмез бадӟыматӥзы, музейын Эгралэн 400 ар тырмонэзлы выль экспозиция усьтӥзы. Сое татчы интыязы. Та туспуктэм адӟытонлэн валтӥсь люкетэз луэ. Та арня вискын выль экспозициен экскурсиос радъялозы ини. Здесь вот у нас располагался исторический центр нашего с вами посёлка. Юбилейлы сӥзем мукет экскурсиосты пиналъёслы ортчыто ини синпелетъёсын парк элькунысь кибашлыослэн кузьымзы. Татын кемалась ӧвӧл фестиваль ортчиз. 19 кибашлыос Эгра ёрослы сӥзем ужъёссэс быдэстӥзы. Экскурсиын пиналъёс тодматско Эгралэн кылдэменыз, ёрослэн историеныз. Мне все нравятся эти скульптуры, они очень интересные, красивые. Особенно мне Лопшо Педунь нравится. Он сразу веселье нагоняет как-то так. Эшшо одӥгез шумпотымон ивор: музейын ужасьёслэн верамзыя, Эграын пельняньлы сӥзем резиденция усьтӥськоз. Мылкыд карисьёс пельняньлэн историеныз тодматскем сяна быгатозы сиёнъя мастер-классъёсы пыриськыны но пельнянь веръяны. Анастасия Тутаева, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арысь аре удмурт егитъёс куаразэс золгес шараяны дӥсьто. Одӥгъёсыз кылбур гожъяса калыке пото, мукетъёсыз тодос ёзэтъёсыз азинто, куинетӥосыз мылкыдзэс шараяны эшшо но тунсыкогес амал шедьто. Можга ёросысь Водӟи гуртысь Галина Владимирова анай кылзэ гажамзэ возьматыны аспӧртэм амал шедьтӥз. Машинаезлэн укно вылаз данъяськыса удмурт нылаш гожтэмын. Удмурт нылаш со мынам данъяськонэ, потому что мон удмурт, тодӥсько удмурт кылэз. Туала арын, малы ке шуоно, кин удмуртэз тодэ, уже тыршо возьматытэк, что соос удмуртъёс. Удмурт нылаш юрттэ, ваньзы уже монэн удмуртэн верасько. Дугдӥсько, то умой, умой. Светофорын, допустим, тани дугдӥськод, вӧзад удмурт адями дугдэ ке, уже форточказэ усьтэ и вераськыны кутске. 15 ар талэсь азьло возьдаськон но кышкан вал ке, али егитъёслы удмуртлыкез азинтыны сюрес котыр ласянь усьтэмын. Одӥгъёсыз наклейкаосты лякылыса удмурт луэмзэс возьмато ке, мукетъёсыз гуртъёслэсь но каръёслэсь туссэ удмурт арт-искусствоен чеберъяло. Психологъёслэн пусъемзыя, егитъёслэсь таӵе мылкыдъёссэс ворсаны уг яра, озьы соос асьсэлэсь пуш дуннезэс шараяны тыршо. Туннэ Ижкарын 14-тӥез огъя Россия ярмарка ужзэ мытоз. Вузкаронниын асьме элькунысь, Украинаысь но 36 Россия улосвылъёсысь вуэм 160 огазеяськонъёслэсь вузъёссэс басьтыны луоз. Огъя Россия ярмарка Удмуртиын ар ӵоже кык пол ортче: тулыс но сӥзьыл. Котькуд ужрадэ 50 сюрс пала адямиос пырисько. Радъясьёслэн чакламзыя, таяз ужрадэ тодмо производительёс сяна выль вузчиос но пыриськозы. Солы луыса ӝажыос вылысь трос тунсыкозэ но адӟылымтэзэ шедьтыны луоз. Ярмарка ньыль нунал ӵоже ужалоз, арнянуналозь. Ӵукна понна ваньмыз. Котьку сямен пумиськом ӝытазе, тодматом нунал ӵоже люкаськем иворъёсын. Ӟеч луэ.